Divno je, crni mačku. Zar ti nije drago što si došla? Slušaj, ne želim se igrati s tvojim osjećajima. To bi bilo kao da ti lažem, a ja to ne želim. Ti si više od partnera, crni mačku. Ti si moj prijatelj, a ja nikada ne lažem prijateljima. Ali zašto bi mi lagala? Zato što ima jedan momak koji... Jedan momak? Tko je? To je... Ne mogu ti reći tko je. Ne smijemo otkriti ništa o sebi. Naši identiteti moraju ostati tajna. Mi smo super junaci, crni mačku. Nemamo izbora. Razumijem, Bubamaro. Tvoje prijateljstvo mi je bitnije od svega. Zadrži ružu. Paše ti uz kostim. Jedini način da izliječiš slomljeno srce je da pojedeš mnogo sira. Hoćemo li? Nije mi slomljeno srce, Pleg. Sjajno! Znači onda nema gozbe sa sirom? Možda će me Bubamara zavoljeti jednoga dana. Mislim, kao što ja volim nju. Moram vjerovati. U međuvremenu, njezino prijateljstvo je najljepši dar. Zgrožen sam od tog sladunjavog govora! Treba mi kamamber! Bok, Andre. Hej, lijepa Marinet! Mogu li te ponuditi sladoledom? Ovaj put za pojesti. Kako bih inače znala je li vaš sladoled najbolji u Parizu? Preskva kao njegove usne i menta kao njegove oči. Fin je. I dalje misliš da ne spajam zaljubljene? Nikad ne reci nikad. Ugodan dan, Andre. Vidimo se uskoro, draga! Nova mušterija, dobrodošao! Mogu li ti ponuditi Andrejev sladoled za zaljubljene? I je li vaš sladoled stvarno čaroban? Što ti misliš? Mislim da moram vjerovati. U pravu si, momče! Jagoda sa čokoladnim mrvicama, ribis za njenu kosu, borovnica poput njenih nebesko-plavih očiju. Na račun kuće. Ima ljubavi u tvojim očima, Andrej je vidi. Jasno ko dan. Ova ljubav je prava. Ugodan dan!